Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saki si bin Sulaiman, ali sa langun na wata ni Ustaz Muhammad Sulaiman, su nawafat antu a ulama. Bali ba-live aku sabap sa nia ba i Qur'an a nia nakatarjum i ama ku, mana su pidtalu nilan na Qur'an a talagunay. Nia ba sekanin. Qur'an a talagunay. Actually, na nia ba Qur'an ba nia na dikena sekanin babasan. Ka makamurka amengka babasan. Nia nami papakay sa nia ba Qur'an ba nia na ipapagapin nami. Nia pidtalu a pagapin na dikena babasan. Ugaid na su langun nu manga nagastu lun, let us say, su manga gamit nin, su cover nin, su ink nin. Nia nin upama na nia ba. Ink bun a nia ba i printer ba nia, Epson na kulay black. Na labi 300 i alaga nin. Amengka color menem sekanin na timbang 408. Bali su printer na pat ka mbiasan i color nin. Aden binaning, aden maliga, aden bilu, aden metem. Na langun anan na bamasan inan. Pantag sa Qur'an a nia na dikena nami sekanin babasan, ugaid na entain i pegkiug pegkua ni ibagulit bu su langun nu nagastu lun ka kena kami kawasa. Ka u kawasa kami bu na inipangenggay nami den. Enduken kun ka san sa Saudi Arabia atawa ka endu san sa abroad na ibagenggay kun i Qur'an. Uway, benal i nan. Ugaid kagiya kasi madakel i kuta na Arab. Na sa kami, na dikena kami bangeni sa kuta na Arab. Nia ba sekanin, Qur'an ba nia. Actually, na pegkua na Madina endu Kuwait i file a nia ba. Pegkiug si ama ku sa makua nilan su file, ka asal egkadakel su Qur'an. Ugaid, nia nin menem da kabaluya na ibagawa nilan su ngalan nu manga ulama sia ba a nakaamung check kanu nia ba Qur'an. Ya. Ibagawa nilan i manga ngalan a nia ba manga ulama ba nia. Na entu ba i da kakiug ni ama ku sa makua na Arab i file a nia ba ka ipangenggay sa madakel a taw. Na kagina masakit a benal i su manga ulama sia ba a nakabetad sa ngalan nin, a nakaamung check sa nia ba Qur'an ba nia. Na iyawa, a nia bu masama na ngalan ni ama ku. Na gagalu nengka i nakagaga i Bangsamoro sa mapagkadakel sa Qur'an sa dikena pan kuta na Arab, ka kuta na Moro bun mismo. Ka u ipangaway nia ba i manga ngalan na manga ulama ba nia. Apia si Ustadz, si Sheikh Abdul Wahab Pairat. Da den sekanin. Si madakel nia manga ulama. Unang-una si Sheikh Abdul Qadir Abdullah, si Sheikh Muhammad Suwaib Yaqub, si Sheikh Said Salindab, endu nia ba i si Sheikh Muhammad Ankadama, Sheikh Sulaiman Tugau, Sheikh Ismail Nuruddin Tahir, si Sheikh Usman Omar, si Sheikh Muhammad Suwaib Tambak, si Sheikh Abbas Abdullah Milug, si Sheikh Abdul Magid Masabi, si Sheikh Mahmud Talambo Siddiq, si Sheikh Jalaluddin Haji Jalil, si Sheikh Abdul Nasir Muhammad Kindatu, si Sheikh Abdul Manan Abdul Wahid Sakilan, Sheikh Ishaq Dasil, si Sheikh Ismail Ulama Mama, si Sheikh Idris Abdul Samad, si Sheikh Muslimin Omar Limba, si Sheikh Abdurrahman Mahmud Ali, si Sheikh Abu Bakar Saleh, si Sheikh Abu Khalil Pagayao, Sheikh Abdul Mauti Saliling, si Ustaz Abdul Rasid Abu Bakar, Ustaz Hairuddin Abdul Wahab, Ustaz Nasruddin Zailun, Ustaz Abdul Basit Daud, Sheikh Muhammad Wahibi Tamama, Sheikh Abdul Salam Bagundang, Al-Qari Sheikh Ismail Abdul Karim Mustafa, Al-Hafidh Sheikh Idris Karo, Al-Hafidh Sheikh Abdul Wahid Abidin, Al-Qari Sheikh Akhas Muhammad Tahir, Ustaz Ali Abdul Latif Muhammad, Ustaz Muhalidin Dalamban, Sheikh Badruddin Ambuludtu, Sheikh Ula Sabir, Sheikh Nuruddin Tahir, Sheikh Muhammad Munib Kikay, Sheikh Anwar Abubakar Ibrahim, Sheikh Abdul Maula Tahir Udas, Sheikh Farid Basir Ula, Sheikh Abdul Aziz Abidin, Sheikh Abubakar Manapin, Sheikh Ibrahim Pagayao, Sheikh Ahmad Lipules Abad, Sheikh Munib Ahmad Adil, Sheikh Ugkung Asim Alip, Sheikha Khairiya Mambatawan Tuga, Sheikha Saada Haji Jawawi, Sheikha Nurmina Yahya, Sheikha Akhrima Abdul Ghaffar, Sheikha Farida Abdul Ghaffar, endu si Ustaz Muhammad Taha Iza, Ustaz Abdul Magid Madidis, si Ustaz Abdul Salam D. Alabat, si Datu Nasir Dimalen Ulama, Ustaz Abdul Latif Pagayao, Ustaz Abdul Maula Gandawali. Na gagalunen ka nia upama ka inenggay sa kuana, sa Arab, lu sa Madina, Saudi Arabia, endu sa Kuwait i file nia a nakapakadakel nilan, na panun den su manga ngala nu manga ulama sia a nangawafat den. Na entu ba i di petikan ni ama ku, na mawa su manga ngala nilan, ka di kalu-kalu, apia makakua su manga wata nilan, atawa manga pagali nilan, na mailay nilan i ngala nu lukes nilan sia, na madtalu nilan i, aday mambu, kena besen ka nakamung bun besen si abi, si ama ku sia sa kinatarjum sa Qur'ana. Kina-check sia nia na madakel a manga ulama ka lu na-check sa Burhan, Masjid Burhan, san sa lu natampal. Tembu sa kami, malu kami bun sa mana gasaktan sa pedtalun nilan na bebasan i Qur'an. No, dikena bebasan ka bagapinan. Mbidaya i bagapinan sa bebasan. Ka nia pidtalu a bebasan na baguntungan. Nia pidtalu a bagapinan i bagulit bu su langun nu nanggastu nu uman i isa ka Qur'an. Ka nia bu ba i apia 8 bu ba nia a Qur'an. 8 bu ba nia a Qur'an. Na u ipapembook buy nin nia ba sekanin na 750 i bayad nin i uman 8. Na upama nin na endaw kami kemua sa ipenggay nami sa pembook buy lun. Uman i isa, 750 i kapembook buy lun, da pan lu su kapeprint lun, su kertas nin, su ink nin, su light nin, endu san. Na ubila kami san, na kapapegkadakel sa nia ba Qur'ana, ka endu pakapayapat. Dikena nami nia bekuanan sia baguntungan kanu, atawa ka bagembel nami negosyo, dikena. Ka nia nami tangga sia, na endaw i pegkiug kemua, na mapaapin, apin, mbidaya i bebasan, mbidaya i bagapinan. Malumanan ku, Qur'ana nia na ipabagapin, dikena bebasan. Pabagapin, ya nin mana na ipembalingan su langun bu nu nagastu nin. Bebasan na baguntungan. Na la kami na dikena nami bebasan, ugaid a bagapinan sekanin. Sia bu taman ka asal nu gasabutan. U pegkiug kanu sa babagapin kanu sa maya ba, na inbox aku nu. Tembu upama nin ka bag-upload aku san sa Facebook a nia sa buntal a nia ba. Na aden bagidsa sa laki, u ngitu bebasan, endu pila, na nia ku bu pedtalun na PM. Ya nin mana private message. I-inbox aku bu. Ka u saki nan sa Pilijan, nia sa Cotabato City. Aden na kesa kinasagad ku sa Pilijan. Na aden 8 lu ba inibetad nin sia mismo sa lalan. 8. Na di nin katawan na saki a wata ku ni ama ku. Kinapetan ku bia su Qur'an. Inidsa ku pila i maya ba. Nia bedtalun na 3,500. Na sa kami nakakadukay. Actually, nia ba file, nia ba Qur'an ba nia su first printing mismo na inipangenggay nami labi 1,000 ka Qur'an. Langun na embala-bala ka masgit na pinangenggan sa maya ba. Na nia nami pan nakineg, su ped a pinangenggay nami sa nia ba na inembel nilan a negosyo. Taman sa nakakua silan sa 8 a file Qur'an, a nia nilan inipaked, ini-xerox nilan tamandang, di ku edtalun tig nin namba ustadz, we sampun sa laya. Ini-xerox nilan tamandang i Qur'an, ka bebasan nilan. Na nia dakel ini ni ama ku, na apia su cover nu Qur'an, na pinanambian nilan Sinambian nilan su sia na kabetad i, sa nia nilan inibetad sia i na si abi kun i author nin. Di nengka kalu-kalu nengka i Qur'an a nia nin author a manusia. Su Kadnan i nangaden sa Qur'an. Uged, nia bu timerjum lun, mimakna na si ama ku. Taman sa endaw i kinapasad, kinamakna sa nia ba, na ini-check sekanin nu madakel a manga ulama. Dikena bu i nia sekanin pidsolu ni ama ku ka madakel a manga ulama, ka tu ba i nakabetad a tu sia, a di kalinian ni ama ku a iawa i manga ngala nu manga ulama sia, ka pakaulian ged sekanin. Ka su kaped a manga ulama sia, na mas nauna pan kani abi. Upama nin ka aden nakua nu paganay a dikena mai-cover nin na tu ba su ula kami a andang. Sa kami bun i mig-cover lun, pero dikena man i kabinaning i tu sekanin. Na upama nin ka aden makua nu sawal u maya ba i, nakua nu dikena maya i style a cover nin i, maya ba i, a mana inidit sekanin, a nakabetad lun i author, na tu ba na dikena intu ebpun sia sa lakami ka sinambian nilan. Namba i ipunan anan a inigkasedem a atay ni ama ku ka enduken ka pinanegkaw nilan, pinagkadakel nilan sa da nilan patakawi kani ama ku, taman sa sinambian nilan sa aden author nin. Na mapasang ged i panegkaw kay maya ba Qur'an ba nia. Ka dikena nia pakamurka i taw, su Kadnan i pakamurka. Na su endaw i bagidsa sa pantag sa nia ba Qur'an a nia, na sia ku nin bawangan sa inbox. Ka open sa laki i, upama aden media sa laki sa inbox. Actually, dikena bun nia i napasad i ama ku a kitab. Napasad nin temerjum. Ka aden Riyadus Salihin, aden Rawdah As-Sayahin first edition, Rawdah As-Sayahin second edition, aden pan Kashfu Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, aden pan Hidayatul Hayran, endu Al-Madkhal. Uged na kaped ba entu, na da nami pa makapaliu, da nami pa makapa-printing, sabap sa kulang su budget. Kulang su budget, kamiskinan kami bu. Kena kay kawasa man sa manga Arab anan. Sia bu taman, sukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.